Veliki pozdrav svima i dobrodošli na kanal. E pa dragi moji, sredina je 1. mjeseca, a od mene ni traga ni glasa. Možda ste mislili, potrošio je sve viceve, ne zna više šta da kaže, ma odustaje polako od kanala. Uvjeravam vas da niste u pravu. Naime, krajem 12. mjeseca hakirali su moj Google račun, a sa time i sam YouTube kanal. Kako sam vratio račun i kako sam vratio YouTube kanal, pogledajte u nastavku. I još jedna važna stvar, zamolio bih vas da pogledate ovaj video do kraja. Ako vam se ikada dogodi kao meni da vam hakiraju račun ili YouTube kanal, ovaj će vam video pomoći kako da ga vratite. A ovako je sve počelo. Te sam večeri kao i svake druge pred spavanje rekao idem uzeti mobitel, malo da još odem na YouTube kanal da vidim da li ima možda koji novi pretplatnik, koji komentar, like. Kad tamo odjavljen sa kanala, pa rekao i bolje da je tako, ujutro rano idem na posao, budemo sutra. Sutradan ujutro uz prvu kavicu, pozdrav od Googlea, koji je glasio ovako. Upravo ste promijenili vašu lozinku. Broj za oporavak vašeg računa je promijenjen. Da li ste to bili vi? Odmah mi je prošlo kroz glavu, pa nije valjda da su me hakirali. Naravno da jesu. Sada, ono malo vremena što mi je ostalo do odlaska na posao, rekao idem se ja pokušati prijaviti, možda je to stvarno neka greška. Jednostavno čovjek ne vjeruje da je hakiran. Odem na mail, upišem svoju lozinku, kad tamo fino piše vaša je lozinka promijenjena prije 6 sati. Rekao, sjetim se, imam dvojnu autentifikaciju, da mi Google pošalje kod na moj broj mobitela, tim ću dokazati da je to moj račun. Da nisam mijenjao ništa. Da, ali ispod kućice gdje bi trebao napisati kod koji mi je Google poslao, više ne stoji moj broj mobitela, nego zadnje dvije znamenke sasvim nekog nepoznatog broja. Tad mi je sve bilo jasno da su me stvarno hakirali. I onda mi kroz glavu kao metak prođe Google Pay. Na tom Google računu imao sam aktiviran Google Pay koji je povezan sa mojom karticom tekućeg računa. Odmah sam otišao do bankomata koliko sam mogao brzo, prije posla, podigao sve novce u panici, srećom ništa nije bilo odigrano. Toga istoga dana, poslije podne, rekao idemo sad ispočetka, polako, smireno, nešto se sigurno može napraviti. I stvarno, odem na Googleovu stranicu, na moj Google račun i nađem tamo rubriku hakirani račun. Kliknem tamo, tu upišite mail svog računa. Upišem fino mail, dalje, lozinka, pogađate. Ja lozinku ne znam, znam samo staru, ali i stoji u produžetku, ako ne znate lozinku, upišite zadnju koju znate. Upišem fino, rekao lozinku, kliknem, ponovo, vaša je lozinka promijenjena prije toliko i toliko sati. Probajte na neki drugi način, stisnem to, tup, opet mi Google želi poslati kodove na broj mobitela, ali naravno to nije više moj broj mobitela. Znači to kad sam istisnuo, on te kodove šalje hakeru na mobitel ko zna gdje. I da skratim, Google vas na taj način vrti u krug. Šta god vi napravili, kako god, uvijek vas vraća da vam šaljete kodove ako vi ne znate svoju lozinku, a ne znate. Šta da vam kažem? Google je to možda dobro zamislio u slučaju kada vi mijenjate lozinku. Ako zaboravite lozinku, poslat će vam na vaš broj mobitela fino kod koji ćete vi potvrditi, upisat ćete novu lozinku, potvrdit ćete i sve 5. Ali ovako, haker kad vam napravi hakira račun, YouTube kanal kao što je meni, prvo što će napraviti, odjavit će vas sa svih vaših uređaja. Promijenit će vašu lozinku, promijenit će vaš broj mobitela za oporavak,
tako da ne možete napraviti dvostruku autentifikaciju. Promijenit će mail kojim račun oporavljate, s kojeg ste onako odjavljeni. Jednom riječju, on će vas razoružati i vi sada idete iz pozicije Google i tako vas Google doživljava kao da vi hakirate tuđi račun. Jer vi sad nemate ništa. Vi ne možete i nemate sa čime dokazati Google da je to stvarno vaš račun. Ili možda možete. Sad sam već polako odustajao od svega. Jer šta god sam probao, nije išlo. Koga god sam pitao, nije mi mogao pomoći. Odlučio sam još, rekao, idem na YouTube. Možda ima negdje nekakav video o tom hakiranju, kako vratiti kanal i naravno, ne da ima jedan, imaju stotine, ali 99% njih je bez veze. Mislim bez veze, nije bez veze, ali se oslanjaju upravo na Google-ov sistem i vodi vas po Google, ista stvar. Ono što vam piše na Google-ovoj stranici, tako vas on kroz video vodi. Znači, ništa i od toga. Ali ipak ja sam uspio naći video koji mi je pomogao. Svoj povratak na ovaj kanal i na Google račun zahvaljujem kanalu Supreme Nexus, koji je objavio video kako oporaviti svoj YouTube kanal. Kada sam pogledao njegov video, rekao sam, pa to je to. Jednostavno, čovjeku se dogodilo isto što i meni. Hakirali su mu račun, iako je imao puno više pretplatnika nego ja, nije uspio ništa. Nije mu pomogao ni YouTube, nije mu pomogao ni Google sistem oporavka računa, sve je bilo bezvrijedno. Ali, on je našao način kako. On je pomogao meni, a ja ću vam. Pa, dragi moji, ako svoj YouTube kanal ili Google račun ne možete vratiti, da se tako izrazim, na klasičan način, napravit ćete sljedeće. Otićete na Twitter, ako nemate Twitter profil, napravite ga i tamo ćete zapratiti sljedeću ekipu, koja se zove Team YouTube. Kada ih zapratite, postavite im post u 2-3 rečenice, napišite što vam se dogodilo. Da su vam hakirali Google račun ili YouTube kanal, da mi je jako važno da pristupite svom kanalu i svom Google računu, da ste bez pomoći. Tražite pomoć, jednostavno tako. Nakon što to napravite, bar u mom slučaju, mene su kontaktirali nakon 10-ak sati. I to tako što su na Twitteru ostavili poruku koja je glasila da im napišem adresu koja mi nije hakirana. To je vrlo važno. Znači, morate napisati, ako nemate 2 Google računa, ostavite od kolege, svejedno. Bitno je da ostavite mail na koji oni vama mogu komunicirati vama i slati vam korake za oporavak računa. Nakon što sam na Twitteru ostavio mail na koji me mogu komunicirati, nakon nepunih 3 sata to je ekipa i napravila. Poslali su mi mail u kojem su me tražili da napišem ime svog YouTube kanala, odnosno ID kanala, temu koju obrađuje kanal, vrijeme, odnosno datum kad sam zadnji video izdao i tako neka pitanja. To sam uredno popunio, poslao im, da bi mi nakon 2 sata poslali novi mail u kojem su rekli da su provjerili moj YouTube kanal i Google račun i da je zaista moj Google račun hakiran i da je sljedeće što mogu napraviti je da zaključaju moj račun i da li se ja slažem sa tim. Naravno, rekao sam, slažem se, a šta sad? Bolje da ga zaključaju pa da ga nema ni haker ni ja, nego da mi natovari ko zna šta. I stvarno, zaključali su mi Google račun, ali su mi ponovo u sljedećem mailu poslali poveznicu u 3 koraka koja će mi pomoći da oporavim svoj račun. I stvarno, odem na prvi korak, kad sam vidio, smrklo mi se ponovo Google, ponovo upišite mail, upišite lozinku, normalna stvar, nešljaka ne ide. Ništa, zatvorim to, odem, ponovo se vratim na mail,
kad gledam drugi korak, poveznica posebna, tu kliknem na to, čarobne 2 kućice. Upišite novu lozinku. Potvrdite novu lozinku. Znači sve je bilo riješeno 10 sekundi, upravo tako. Upisao sam novu lozinku, potvrdio sam novu lozinku, otišao sam odmah na svoj Google račun, promijenio sam sve kodove, promijenio sam broj mobitela za oporavak, sve je bilo riješeno. Još jedna važna stvar. Sad kada si oporavio svoj račun, nemoj sad nova lozinka, ja sam nju spremio u preglednik i idemo surfati. Ne. Sada moraš otići na svoj Google račun. Pogledaj koji sve servisi koriste istu lozinku. Promijeni svoje lozinke. Ostavi si vremena, to traje pola sata maksimalno. Napravi potvrdu u 2 koraka. Preuzmi sa Google računa svoje sigurnosne kodove. Što više stupnjeva sigurnosti, a ima ih dosta, preuzmeš od Googlea, to si sigurniji. Jer pokušaj hakiranja neće stati. Samo je pitanje vremena kada bi opet mogao tvoj račun biti hakiran. Eto, toliko od mene za danas. Ovo je, nadam se, jedini ozbiljni video koji ćete gledati na ovom kanalu. Nadam se da sam vam pomogao i nadam se da vam ovaj video neće trebati nikada. I još jednom, veliki pozdrav Supreme Nexusu i Team YouTube-u. Do sljedećeg videa, puno pozdrava!